Gálatas 4-r jalja. Akampix akham sañ munta: Yänak katuqiritix wawäskchixa, utankir uywatampi sasiwa, taqi yänakax jupankchi ukasa. Uywir jaqinakaw jupar uñjapxi, yatichapxaraki, awkipan arsut urukama. Ukapachparakiw jiwasanakampix lurasi. Ajayu tuqin wawäkäyätan ukapachax akapach irpirinakan munañaparjamaw sarnaqäyätan. Ukampis arsut urux phuqhasiwayki ukapachaw Diosax yuqap khithani, mä warmit yurisa. Judío jaqjamaw kamachi arunakar phuqhas jakarakïna. Diosaw jupar khithani, kamachirjam jakañat jiwasanakar qhispiyiri. Ukatsti, jupan wawanakapat jiwasanakar katuqistu. Ukhamax jupan wawapa tukutas laykusti, Diosax yuqapan ajayup chuymanakasar khithani, uka ajayuw art'asi: Awkixay, sasa. Ukhamasti, jumax janiw uywat jaqïkxtati, jan ukasti Diosan wawapäxtawa. Wawapäxasinsti, Diosan munasiñap laykuw tuti katuqarakïta. Nayrax jumanakax Diosar janïr uñt'apkäyät ukhaxa, k'ari diosanakaruw luqtapxäyätaxa. Ukampis jichhax Diosar uñt'xapxtawa. Chiq sasinsa, Diosax jumanakar uñt'xapxtamwa. Ukhamasti, ¿kunatarak wasitampi uka pisi ch'amäni t'ukhasirinakan luqtirinakapar tukuñ munapxtasti? Jumanakax yäqasipkaktawa, yaqhip urunaka, phaxsinaka, pachanaka, maranaka. Inas nayan lurataxax jumanak taypin inamayakïchi, uk amuyasax llakistwa. Jilatanaka, nayat yatiqasipxañamatakiw achikt'apxsma. Nayax jumanakjamaw tukuwayta. Janiw nayarux kuna jan walsa jumanakax lurapkistati, jan ukasti janchin usuta uñjasitax laykuw Galacia markan mä qawqha pacha ukankawayta, suma yatiyäwinak jumanakar yatiyasa. Uka usuxax jumanakatak mä yant'äkaspas ukhamänwa. Ukampis janiw janchin usuta uñjasitax layku jisk'achapkistati. Janirakiw apanukupkistasa. Ukat sipana: ¿Diosan angelapäkiristsa, jan ukax pachpa Jesucristükiristsa? Ukham katuqapxistaxa. Nayax yattwa. Wakisisapän ukax nayranakamsa nayar churañatak apsusipxasamänwa. ¿Kawkinkarak uka kusisiñamasti? Jichhasti, ¿kunatix chiqäki, uksataxatakti jumanakan uñisirimar tukuwayxtxa? Judío kamachirjam phuqhapxañam wayt'ir jaqinakax jumanakat wali amtapxi. Ukampis amtäwinakapax janiw walïkiti. Jupanakax nanakat t'aqaqtapxañam munapxtam, ukhamat jupanakar makhatapxañamataki. Mayninakat llakiñax walikiwa, ukampis uk suma amtäwimpi lurapxam. Janiy jumanak taypin nayax jikxataskta ukapachakïkpati, jan ukasti ukhampun lurapxam. Wawanakaxay, wasitampiw t'aqhisiñan jikxatasta. Kamisatix mä taykax wawachasiñatak t'aqhiski ukhama. Criston jumanak taypin sayt'añapkamasti t'aqhisiskakiwa. Jichhpach jumanakamp chika ukan jikxatasiñ munirista, taqi tuqit jumanakar parlañataki. Ukampis janiw kunsa jumanakat amuyt'irjamäkti. Moisesan kamachiparjam sarnaqañ munirinaka, sapxita. ¿Janit ist'apkta kamachix siski uksti? Abrahamax pä wawanïnwa siwa. Nayrïr wawapax uywatapan wawapänwa. Maynïr wawapasti warmipan wawapänwa. Uywat warmin wawapax janchin munañapat yurïna. Warmipan wawapasti Diosax arskatayna, ukarjam phuqhasiñapatakiw yurïna. Akax mä uñacht'äwiwa. Uka pani warminakax pä arust'äwiruw uñtasi. Agar sat warmix Sinaí qullun arust'atäkän ukampi sasiwa. Jupat saraqirinakax t'aqhisiyat jaqïñatakiw yuripxi. Agar warmix Arabia uraqinkir Sinaí qullumpi sasiwa. Ukax jichhürun Jerusalén markawa. Wawanakapamp chika, kamachin t'aqhisiyat jakapxatap layku. Ukampis Sara warmix machaq arust'äwiruw uñtasi. Uka tuqiw jiwasanakax alaxpachankir Jerusalén markan wawanakapäpxtan. Qillqatan siwa: Jan wawani, jan wawachasir warmi, kusisim. Wawachasiñamp t'aqhisiñ jan uñt'ir warmi, kusisiñat art'asim. Apanukut warmin wawanakapax waljanïniwa, chachan warmin wawanakapat sipäna. Jilatanaka, jumanakax Isaac chachjamäpxtawa. Diosax arsuwaykatayna uka wawanakäpxtawa. Kamisatix khä urunakan janchin munañapat yurir wawax, ajayun munañapat yurir wawar uñisis arknaqkäna, ukapachparakiw jichhax jiwasanakampix lurasiski. Ukampis, ¿kamsis qillqatanxa? Akham siwa: Uka uywat warmir wawapamp chik anqar jaqunukum. Uywatan wawapax janiw chachan warmin wawapjam tuti katuqkaspati. Ukhamasti jilatanaka, janiw jiwasanakax uywatan wawanakapjamäktanti, jan ukasti chachan warmin wawanakapjamätanwa.